Madanso ntokozi wali adera right honorable Kumbo Kachali muntu mkuru kwambiri anabweraso zandigezera chomalizira pali nyimbo ya Benewera The Conqueror when a lion is resting never you try to wake him. Ukuguma usawusenchaya ukuluma njengoba kwambiri Madolo ndatulukira kuti tifusane po ziwiri zitatu after tikuona kuti magazi ena ake a DPP akuluakulu amene alandira vingwe anjatiwa chifukwa amapanga zinthu zosayenera now ndani ake nane naye tikuna kuti tikamachita zinthu zachibwana zitizikumbukira kuti pamakhala there's always tomorrow. And the reason why IMCP akuluakulu amapanga zimene zija, they did know kuti they will be removed in the future. Zimene zozo sanaganizire. Alright? Zimene zozo sanaganizire madolo. Boma lija mukamva kuti boma Malawi government sira munthu, it's not for an individual kuti nako ngamabwera mene kuchako kumatenga ngale kuti anthu ena ake ni mazoba iwe ndi dolo anonana kuti timanena ati zimene zaka zonsezi koma matenga ngati kuti anthu opepera. Now time is now. If you were busy with criminal activities, you must be apprehended. You are responsible for it. And luckily tukumva zonna kuti kunali ma voluntary kumeneko, they were surrendering, amadi self surrender, kumapita ku polisi kujoka zipereka kuti here I am, I'm wrong. Because if you know yourself that you are not wrong, there was no need for you to go to police to surrender yourself. Self surrender manager ikungosonyeza kuti iweyo you were busy in doing shit. You were doing shit. It's like going to police telling us police kuti here I am, I was busy with the shit. Please arrest me. Amama ngambwira. Timanena zimene zikumanga kuti ndai zambiri magazi kumakhala kupwekesa. Anthu amatoka mafotokozera samva anthu andale ya. Wanopesa iyo sunga makalombo mamujo maukhalira mukuba ya. Anthu ovutika chinantindi cha anthu tikuvutika uko. No. Ife timakhala daily pano kung'amba kuchikamwa uko. Kuneneza kuti mwina mwake anthu musintheko. Chifukwa timaona anthu mena mavutikira kumusi. Iwo kumakutenga ndrama kumakagula mahewu akuti hewu limozi kapena kuti mahewu uje limozi 25,000 anthu akuvutika mdziko muno. Chuma chinaonongeka chimene chinakanika kuti achibwezeresa. Kodi anthu watekana kuti tawasiya zaka zina 5 Malawi kanafika pati. Timalamulidwa ndi anthu amene samayenda kuti kutilamula. Guys, ndai zambiri timanena kuti of course tine maanja wathu, tine mafamily athu. We are not stopping you from doing that or recruiting your own brothers or relatives. We are not against that. Alright? Come on, when you're doing that, you must also think about the ones who are living in rural areas, the ones who got nothing. Poor people, not even needed, but poor. And when kuti
zona anamwati isi zimadziwika anamwaliti. And they don't have hope. The hope is Malawi government. The hope is president, state president. Again, president amena kuti maybe this is our hope. You know, we have people amena ana bad wauna kuti they don't have hope. Amadalira boma. Now, munabasira contract endesani dzikoli. Kumangola mula mwachibwana mwachibwirikiti basi kungokanga kuti dziko nikungolwa no rasha mwene dziko linangolwa no chisawawa. No discipline. Ana kumangokapa anthu mayenda ndi zikwanje mlilungu mujaku kutema wanthu. Amwene. Tazuzula na anthu watamanga ni anthu wa judge majaji tinawo pompo. Of course you can't blame majaji because timadikira kuti police apanga apprehend anthu ajamange ndi apitise ku court kuti akota kagamule. Koma zimapezeka kuti majaji na were bribed kuti nkhani jazikangani ziko zinangolwa chibwirikiti in other way. Now right now mulibe banthu amene akuopsezera mulungu mujanta kupanga ma business yawo kuchoka kumpoto paka kumwe. Anthu chitetezo chimene amachifuna chicha chabwerano. Ni manene kuti mdziko chimene chimafunika chambirira ndi chitetezo. Ngati dziko libe chitetezo zimene ivi alendo samabwera mdziko menemo. Zinafika kuona kuti zinafika pachapana kuti azungwe amalembera ma website mwa kuona kuti area yakuti no go zone. Zona Malawi kwafika kuti kuli area ya no go zone Malawi. Chifukwa cha Malawi Congress Party. So osamvera chisoni. They know what they were busy with. Don't feel sorry for them. Please arrest them all. And the list yotu is too long. Anthu amangidwa. Alipo ambiri egula jina Moses kuli anthu ambiri ena kutawa tukunena pa. Ena panga la maplano udazitawa. Boma musamvera chisoni. Izi kamukutiza immunity ka whatever. Oti musamvera chisoni kaifone anthu andalanzana osamvera apo chisoni munthu. Anthu aja azuza Malawi. Nawo chimene kakuza na DPP ndichaona kuti wachi bwangu amanga anthu aja kwasikira kumanga sewenza ndende ujere kumene kuja. The Malawians will be happy with that. Well, that is what they were expecting. Mabwalo watu mukamagwira ntchito yokusangala sa Malawi. Mdziko muno simukhala chibwirikiti ayi. Anthu aziopa lamulo. Akamamuona kuti munthu MP uyu amapanya malamulo. Nduna iyi imapanya malamulo yamangidwa likunde. Zimene amafuna kumaona Malawi ovota uja. Amafuna ziona kuti uja yawo aba kanthawa yakaka wapanga kumuleti choma chonsechi in 5 years. This guy had nothing before entering Mboma. Ndiye akamaona Malawi kuti anthu ajamwa amanga inja kukhala no kuseva jere. Malawi amakhala ukondo kwambira DPP fund kuzeni kuti 2030 come 2030 anthu osamutati muhamanga kusevera jere. Mulandira mavoto ochuluka kwambiri. Mulandira mavoto ochuluka chifukwa chibuza Malawi chimene kuyembekezera ndona kuti munthu amene kapanga zopalamula. Munthu ayo kulamulo wacha kwera. Amangidwe. Koma mukamako wasiya Amalawi akumudwa. Ndiye Malawi akakumudwa atu mukunzi wabwino Malawi. Kumudwa sawe ngasi kuti makuti. So kumanga kukhala kupidirira komanso tikufuna tione justice. Tukauza majaji kuona kuti timakupasa nini ntchito Amalawi tinakupasa ntchito na Amalawi ndife. Ine ntchito yanu ndikupanga translate la moyo licha. Muntu kati wala kuisa msapange shudi akuyena akasiweze. Chifukwa andalewa kubako sanga siye ngati wina sanga mangidwe. Tikufuna tione zoti munthu unake wamangidwa chifukwa kuti akafuna kuphawa kuti pa chifukwa za ndale anabandira mazuchuka zakuti akhale kundende kuja ko zaka 10 akuseweza kumene kuja chifukwa cha nkhani zakatangale. If you do that, every Malawian will respect our constitution. If you arrest these crooks. Kuma mukama panga shiuri mukama wabisa palipo mtazana mene azalemegezera muno. Kuli maiko yena tikunena panopa ndiona kuti ziza ma criminalities zikuta slowly. No crimes in other countries. You know why? Because they are starting with seniors, the senior officials, government officials. They're starting arresting them first. Chifukwa macrime onse amene mukuoneka kuchitika paziko lapansi amayambika ndi akulu andali. Ndi amene amapanga sponsors zimene jawo kumabisala. Ndiye mukamamanga anthu amene ajawo majuniors aja amaopa. Uthenga wanga kwa inu akulu anyamata MCB mukuti ka MCB youth whatever. This message, please get it in a right way. Understand it in a right way. Right? Ino mmati mukamangidwa simunaone po chimwendo banda kubwera kumwa kuyenderana umene kuja. Chimwendo banda sana bwere kuza kuonana kuti ndo palibe mukamangidwa. Chimwendo banda wapanga zinthu zambiri, wabandrama zambiri, wapanga zinthu zoopsa kwambiri chimwendo banda. Now, the same person amene tikuti ndi woopsa kwambiri wamangidwa. Iwewe ufuna uzika macha ja.
Awakulu. Let's be serious. Andu wachapanga zinthu zambiri, andu wachani mabwana mabilionea zaja ndalama for the rest of their iniyo ndine tichakati kuvutika chonchi. Nayo munthu wamangidwa. Amabayeka samabandini. Why are you defending these criminals? Do you want to go to street ukumanga panga matoito kama demonstrate umene kuja showing your anger kuti basi you are not happy and this kumangidwa kwa anthu this political arrest? How can it be? Ndi anthu angati amene apanga rani ndale mmalamu mujamo. Pano pati kuna basala mangidwa. Excuse me. Ndi anthu angati? Ineyo ndi chifuwa ndi mawu atawa. Right banga. Ndi anthu angati? So, ebeni kuzani bano bayi, iwe nyamata wa MCP usakapange defend Chimwendo, usakapange defend Jesse Kambwira. Amena Jesse abale anu. They are not your relatives. Panthawi imene boma le malamulo la MCP amakati ngano abale awo aja chiwambirira ndikumapa ntchito zabwino. This is now time. They reap what they sow. Their relatives must come and rescue them there. It's not you, it's not your duty to come and defend them. No. Iwe wanyamata wa MCP mkuti MCP media. It's not your duty. Let their siblings go there. Akawateteza zikapanga match kumene kujazi yanko wao amene amapasa ndalama zochuluka. Not iwe maja pinati tu. Amakupa sama hewu amene mama mahewu aje. Ndio ufuna uzipanga uzitumba uzinunkhaka mwa malemba yeye akulimangira. Yo waje zingati? Waje zingati we? Atalesa anakupa chini pena pake ponona. Ndio umaifera we kuti ayi ndipanga defend. Hii ndipanga nayo pokoso. Koma you don't even eat focal akupasani piki nini. Iwo apanga zinthu ndi azibale yawo ndi anawo. Pano pati kunena pano anawo ayo. Pano pa kupanga study ku America, they are studying in UK, they are in China. As I speak right now, their siblings, their cousins, their nephews, their grandchildren, whatever, they are outside the country studying there. Ndiye inuyo mukujijiri kujijirika ndi zinthu za inu wake kuti apindula iwo kwambiri. And you don't know kuti ndalama zimene apangira kwa anawo ndalama zingati. Iwe ndine ukuvutika, iwe ukuvutika. Mali chimene ungapange wa MCP media chimene ungapange ndikungolemekeza ulamuliro umene ulipo. Chifukwa mukanukankama kwambiri zikuvutanisa mukozo kumangidwa mabiru ake mukamangidwa Chimwendo uja. Akuona ngati ndalama zake kulipira mabero umene kuja. Kulipira maloya. Bwala milandu ngati 1 million bwere kuno. Suma kaso kuti umalipira kumene kuja. Naye Chimwendo akuona ngati ndalama ndikumangidwa kwa yeye. Don't think kuti wewe ukamangidwa so ndi Chimwendo akatenga ndalama kuombole wewe. Palibe. Simuli mboma. Titakhala ife amene ndi mboma kuti atita amangidwa huko. Abo maata amangatamanga kuti station malama mangidwa chifukwa chani. Koma iweyo kuti akumange pakadali pano. Chimwendo sanga kaumbole. Moses kunkuyi nasa kuseva ndalama chifana Yesu ani milandu yake udamangidwaso. They don't have time to save you. Sanga kagule lawyer kwa fulambwe ngati weyo. Akaduka chitose ngati ino. Akagule lawyer ndalama zambiri ngati iwe ni mbale wao. Uzikaulira kundende kumene kucha. Ndiye musamale kwambiri. Ndizimene zuchitika mdziko muno. Musamale. Ayo musibi aja ndali samaenda kusama ziyendesa bwino yeye. Sama ziyendesa bwino. Anafika pamatenga ngati kuti dziko lijano ndi dziko lijalambu yawo. Amazuza anthu kwambiri. And it was safe now. And we are happy. Our souls are happy. And ambiri malambu jando osangala kumaona Chimwendo cha kumangidwa. So, appeal yathu ife kuboma ndona kuti anthu amene amapanga misuse taxpayers money, they have to be arrested and they have to serve the jail 5 to 10 years. And they have to be removed in the politics. Awa ndi amene abwesa makeozi ndali zathu malamu ja masokonekera chuma cha masokonekera malamu ja chifanya anthu. Chifati kana kuti ndali DPP yomweja. Kwa chatu sikana kwa ngati mena gwera mwe. You know we spend a lot of money. Ni double elections abadi nana mu 2020. First elections drama zinapita pajabe. Ndiye kunali sokuti abo mamwe aja anapanga organize drama zina anthu amene amapanga fund ma organization amene amapanga fund ma donors anasiya zisango zachiwiri zija. Zinatengira boma ndikupanga simezi kuti zisango zina zichitike. And ngifanye pana tenga be matsiku kuti atamanga nalifaya kuti pachitike zisango zina. And people don't even understand kuti ndalama zinaonongeka bwanji. Ndalama zinaonongeka chifukwa kuti mulandu uja atosalansi atawina. Ndalama anapanga compensate sana ya DPP. Amene anapanga compensate anyamata kapena kuti gulu atosalansi. Anali aboma. Ndalama zimachoka kuboma misonga yanu ya inu ndi ine. Sina ndalama za DPP. Ila za inu ndi ineyo. Iweyo I don't want to mention right now. Find out kuti ndalama zingati zimene fine imene inaperekedwa after iwaja kuina mlandu. Ndalama zimene za iweyo ndi ineyo. Kuti ndalama zimene jadeka kuti nasidwa panopa. Si panopa tamanga stadium ya ku Blantyre yachi. Ndapanga zinthu.
Ndipo tinaonongera ndalama zathu pano. Ndifanya kwa Samuel chosera imakhala yovuta kwambiri kusiyana ndio phatikiza. Tinaononga ndalama mu 2020. Chifukwa cha bwana jina mashopo anthu mwaochedwa mulungu muja chifukwa jina Timothy Ntamo. That's why ndikuona kuti this time around politics imene kuchitika pakadali pano. Situfunika so manyi sete ngati zimene zijazo kuti Timothy Ntamo zikabwera ko ati akupanga matoyitoyi. Pano pa mafuta akupezeka. Mafuta akupezeka. Siti kuona hapo ino akujena amade jana anyamata mathamanga ama newspaper line. Simukulemba kuti there is a fuel availability. You don't write that in your newspapers. But the fuel is all over in the country. You don't say anything about that. I don't know why. Why you hate your own country and I'm a newspaper line. You don't say because you were bribed. Kuti muzilemba zimene zijazo. Ndiye banaba zambiri zikusintana. Palipo munthu amene angapane sukuli mafuta sakupezeka mdziko. Ati bibiri akukonza ndikuti kukonza dziko si chinthu chamasowera yani. Ndalama zinaonongeka ndi it will take another 5-10 years to bring back our economy. And it's not a joke. It's not a joke. Iwe uone ukadiriza shop yako ukaidiriza. Kuti shop imene jayo inazaza ukaidiriza kuti ibwerereso. Zima kutengera zaka zingati? Zima tenga tu zaka zambiri kuti shop yako imene inagwaija idirizike ibwerereso. So it's not a joke. Ndi chilonda chimene anatisira MCB chichi. So osamvera chisono wa MCB ndikunena kuti if they were busy with criminal activities, please arrest them all. Don't feel sorry for them and nobody, because they didn't feel sorry for Malawians when Malawians were suffering. They did not feel sorry for poor Malawians. So this is their time. They have to reap what they sow. This is time. Amangeni. Ndio ukamvera chisoni ndani. Olo muda mwika kungujichuje ni chimwendo yada kala umene kuzaka 100. Ata ave chisoni ndani. Now, chakwera ataiona kuti akulu angakhala akumangira posa chidwa pa what he did. He ran away. Anathawa. Ifana zozona kuti magazi amene amatipangira phokosa jana chese kabwera. Ndenge adakumangidwa awawa. Ine changa pali bizili ngati kuti nakuti kuponda bodyguard. Usana ponde bwana. Bwana jamangoti apa pavuta. Ndikola chakwera watu. So tifufuza kuti chuma chanucho unachipesa bwanji. Komanso wewe pa ntchito bonana bila bwanji. Iwe MC ukagwira ntchito ya mtu wa diploma. Zikutenga bwa. You see? Zimene makani kunaza kuti mumaona kuti they are qualified people, honest people. They have been fighting for you also as well. Moto mpaka recruit anthu amene ajaona kuti okay guys, we are qualified bajani. Qualified bajani kuti chakuti. Tampaseni ntchito imene. No IT, mpaseni ntchito ya IT. Mpaseni ntchito munthu potengera ndi qualification yake. Koma mmango lemba ntchito mabido yake zimapezeka kuti ma disaster machitika mdziko mchifukwa you were recruiting unqualified people to run affair ya dziko. Mene lili dziko la Malawi jalo. Lero ndi zimene. So ukoko kuchitika maudit ali kumene kwa panga audit kumene kuti afufuze kuna kuti we unapeza capital hiyo kunoko ugwira ntchito ngati CEO hapo. Tationa zama qualifications yako because munthu kamala wa ntchito mboma ni paper work imene. Pamafuna kuti aone application letter ya unalo wa bwanji. Qualification yako tione. Kuti ntchito imene kugwira ndi qualification yako yoyo. Zikupanga correspond. Kapena basi anango kuponya kuti nini anthu andale. Mpaseni ntchito munthu molengana ndi qualification yake. Ntchito zambiri zimayenda bwino mukapereka munthu ntchito kwa munthu woyenerera kuti agwire ntchito. Osangoteka ifa kuti awa ndi ana ankolo anga awa mwakuti kuti ndi disaster ndikukuzana. Disaster. Zimene zakuchitika ku MCB zija. Zambiri zaonongeka chifukwa amatenga mabulutu anthu agule kumakasiyana ku State House. Of course, it's not all of us. I made in my degree, my diploma. But if you recruit someone who doesn't have a children, send them to school. Let them study. Kuti position imene atengayo agwire ntchito, agwire bwino muyenerera. Aphunzi sen. Right? Komanso ngotenga munthu ngokhazika amene bobasi mangolala kutukwana president Mutharika kutukwana kwa munthu wonse walibe china chonse munthu musondi zero. So nzitu zofesa chisoni kwambira akulu. Okay, now this is end of the year and this is my free advice. Just wanna share with you guys. End of the year, shit happens out there. Please, guys, do not drink and swim. If you are going to beach, make sure that you are sober. And always, muzipita kumalo kumene kuli amati safe zone. If you want to go to beach there to swim, there is safe zone. Please, muzisatira anthu amene
panga ni guide kuti mulowere osapanga makani. Chaka chikamata zambiri zimachitika. When you drive vehicle, basi umakabaka ni driver, do not drink and drive. And if you know that you are not qualified to drive the vehicle, please don't dare, don't try your chance. Ngati wena wakana kupuzisa gari moto kuti uziendesa gari moto. Koma ngati suna pita ku school kwa puzira za gari moto. Musatenge gari moto ukaendesa kupita naye pansewo. Ngozi zikuchitika anthu ambiri akuluza miyoyo chifukwa cha vuto la munthu mmodzi. Ukapanga kozi anthu ambiri. Inayo maenda pansewo cha everyday maona ngozi mwezi machitika. Munthu mmodzi panga kozi kupha anthu 20 chifukwa cha vuto la munthu mmodzi. Do not type or text while driving. Don't answer call while driving, because you will lose concentration. 5 seconds, yet even though you lose concentration of 5 seconds, you can cause road accident. We will lose maybe more than 100 people. Chifukwa chokuti mwaluza concentration. If you feel tired, don't drive the vehicle. One of the system guys, license sitimakagula ine pandaye mene mapangisa license yanga ine because yanga inagula ntchito ku road traffic. I want to tell you this, my uncle was working at road traffic, and when I arrived in Malawi, I tried to make fast because I was going back home, I mean in South Africa. My uncle told me that you are not going to get license in that way. Use your brain. Upita ku school you have to study it, and mumuonde process yours kena kupeza license. Unaweza mbali ya kuti umagura ku traffic nikukuza zona kuti wewe upeza license yokuti nikupange ifa kuti makuziwa chifukwa chokukonda. Koma ndikhala bamakamba yo jamanizo ifa kuti nayo ndi maenda misoro ikulu. Komanso ma international driver, because I travel borders. Maenda maboda bwera. Amandiziwa koma nana kuti no. Ukalowa class ukambira someone. Even though ku South Africa ndimapanga study. License sitimagula. Chintu chicha magayizi nthawi zambiri mati umakuuzani mumakhala kula mtima chifukwa kuti uli ndi license yokula mtumba mwako. Ndeso mafuna kuuzidwa chilungamo. Koma munthu somagula license. December uyu muteteze moyo ya anthu. If you want to hire a driver, make sure that driver is qualified. Osangotenga ifa kuti mauzira izizi. Zinthu zopsa kwambiri andabe yakuluza miyoyo Christmas uyu. Another thing is, don't drink in public places. This message is for those who consume alcohol in public places. Don't do that, because I've seen my cases ochuluka kwambiri ma public places. Ngondo kuyambika ndeu anakungobaya na kumangopana ma public places. You can drink, you can chill with your family, your friends somewhere. 4, 5, 7 guys is enough. Sometimes you have family gathering. But just alcohol or whatever, beer, wine, drink there in your yard. Go home. Because malo ama public places mkuchitika zinthu zopsa kwambiri. Ine several the one zinthu zambiri kuna kwako kwapedwa anthu. Kumapedwa anthu more than 10 ngofika mtu muje muja. Nikunena kuti I'm sorry for what I'm going to do. I'm sorry, forgive me. The guy who started shooting people. Right? Later on, yeso kuzangu zuombera munthu uchi. Bama nanapulumuka ifa kuti iye anakabisala kusiku jana. Kwa desk chake jija ka counter jana kabisa mimi ngene ukathaira ku toilet kupeza mbala monsemuja aliyesana na mene malese wa malira. So public places, more especially for you drunkards, please avoid such places to save lives. When you travel, like you're going to Lilongwe, please don't use one or same bus, the whole family. Wina kuza kutenga basi ina kusogola wina nyamuka mawa lero musaende pamozi nonse fango zikachitika nonse mafa paka mozi. Message mene ndifuna kuti Malawi muitenge. Kwa mene mukupita be ku Malawi pano kuchoka ku South Africa, temanina kuti when a deal is too good, ask yourself twice. When a deal is too good, there's something fishy there. Right? Don't expect good service at a cheap price. Kalipire ni ntengo dulayo zipeni. Kaya antu kumusuma pirisa ndrama kumafuna mkaone habari. Kuna ni mabasi amena kuoneka kuti ndio duli lako. Kuma zo chipa hizi. Zikudula miyoyo. Mu Zimbabwe mabasi akungogwa ina yake kwa super chedwa hapo. Chifaja ndikufuna kuti 7 rama. Then you are saving ukaka ati akuseva 300 rand hadi 400 rand. Nditenge yo chipa hii.
kukaganika kwa kwera pasi yokoneka yodula kumwe ukafika wa moyo niyo ira itu kumachira chimfa zina zino machira kuzisaka tukafanya ya fantu osamva tisiye kukwera mabasi ochipa wa zambiri zikuchitika. There's a reason why mabasi ali ochipa. Social Malawi ndapita ati moti muli gulu la anthu opanda nzeru. I don't know what you're talking about, my brother. That's true, it is a payback time, and ndipo sana wake akamaone kumwene kuti twati akuti akudwala sana atu ati ngati dala kadula ali ndi abale yake ku judicial uko department ya judicial ya whatever amene alija ni Mr. Alexander asakamuziro pamene bize umapa anthu osezo kuti malamaza musaka Mr. Alexander amwene kuti tipena paki judicial letu pena paki anthu amanguchita kuti uyuzire kama zimene zimachitika ku judicial pena you won't understand for ukanena anthu amati kuipanga attack. And in Malawi muno it seems now it's like you can't talk anything about judges anymore because judges are like God now. Yeah, right? Criminals are being released. Kumaga manga anthu ona kuti akuba nkhuku. Somebody just stolen a chicken somewhere. And leaving somebody who stole billions of Malawians. Zikuchitika judiciary kujati ma lawyer whatever. There's no justice. That's why I always say that this is not justice but justice. The criminals, they have to face the law. They have to be apprehended. Akale wene kuzaka zuchuka. Kuma mvera chisoni ati atuluke kai amweni. Chimono banda zika tukachira Moses kunkuya. Ala ni mutika uko akuola manda uko. Kuchira kumuombera mfuti kama boom futi. Ala ni mutika. Mpaka na pana. I got other friend also sister wake anapedwa huko. Mwana wa mafotesa kuntamba nyama anapedwa. Damene wewe abale anthu akugwira chilombo matika ya mutamana panga ni balawo wa ujine ashali kaponde ngani zinaponderezero. Mpaka na pana. No justice. It's justice. Muziko mwana muchitika zinthu zina zake zona kuti sindi kuziwa kuti judiciary yathu imangona zandale basi. Titane ndi uyu. Kapena awa ndi akwitu. They are treated this way. So the way you are handling your cases, you must know that people are watching. System imata kusinta manjira ina iliyonse and nobody is above the law. The people amena kuza kuti anapalamula akwena kuti amangidwe ndithu. Kosa panga kava munthu. Muziko muno anthu tikuvutika ifa cha mbava zimene zizi. Fa mbava zimene zizi. Ife tikufuna ini dziko tizipasira ma contract. Tizithamanga sona mbisi ma business athu muziko muno. Zimbabwe yayamba Portugal. Zimbabwe yayamba kale. Akuti anthu amene azipanga rani ma business ngati anthu obwera azikhala kuti ali ndi 20 million US dollar. Amene wako zopasira ma business akulu. Koma ma business ife tati kono ma contract ena ngono muzitipasa ifanya mada ainu akadziko. Kuti ku Malawi ambira samango thawa. Chifaine kuti mundipase contract ndine basa Malawi ena amene ali ku John kuno. Kaya ndi 10. Ndi apa sizochita. Amene ungadana ndi mali ngobwera ku South Africa sapitako. Nchito ziperekedwa kwa Malawi kuti tichepese ma traveling. You see? So ma contract wakamaperekedwa kumaona ndithu awota apasa contract. Why done anthu? Enafe some entrepreneurs timazimvesesa kwambiri because that's our field and that's how we are. Ndrama tukuja hapa nsi tukuja ndrama kuti muna akakutilipira ya. Utamanga ma hustling yathu. Munthu amene amatamanga hustling mutu wako makhala uchapika kwambiri kuti mukapa sizochita amata kupita patali. Empower our youth. Anyamata kuwapanga empower. Youth empowerment imanenedwa. Ndimene kuwapanga uplift anyamata kuwapa sizochita. Makontrakt mwangu mukatenga ngongole zimuzika bweza. Kuti wina akesa katenga ngongole. Dziko lili ndambiri. Wina kuzamaka tamaka kandu kuzuzu. Kawina apita kudya zikatamaka muvako kuma dziko likuti lizenda bwino. Zimafuna kuti anyamata kuwapanga uplift, kuwapanga empower. That's what we want right now. Ndipo zaona kuti zinthu mdziko muno zizaenda bwino. Osadandala ukaukawa akaba mwangu apanga shield. Kumasula azikapitiza kuba kujaso. Azikapitiza kuphando. Imene zimachitika lilongozi ya zimene zosanga zimene. Nzabule zimene zimachitika mulungu. Imene anthu amatemera mulungu. Nzabule. Kwakulu. Uko kujudicial kumanjo kujudicial umene kuja. Akwakulu. Girani ntchito mukomera Malawi.
And I can tell you right now, muzisatira kuti kuli amalawi kuti chani mukamanga anthu amene anja mukasekera amalawi kuti akukondwa pali bebo malawi amene akukhumudwa ndi kumangidwa kwa anthu amene mbava zimene zizi ma criminals anthu akuphawa pali amene akukhumudwa they make Malawians happy not to kusangalala certain individuals for kuti andrama no amalawi asangalale. That's what we want. Ine ndikatero ndinyamuke baba ndikapeza mpata ndizabwera social Malawi ndapita. Mr. Tyson akuti I love you boss. Malangiza bo obusa wina kufuna awutenge ufuna amune visiri badanda amune vita tukwanidwa kambirimbiri amwene. We don't worry about amene amatukwana. Amene amatukwana makabuti fita mudinyapo tafikapo no yes afuna kuti amve chilungamo. Tamudinyapo. Koma zimene ukambaza ndizoona chifukwa kuti if chilungamo fails, people will use what they know. They use their knowledge. Muziko mwana tutiza kukhapana. Chifukwa kuti ifeso chizalola. Mwana kuti hayi munthu yemwe apanga mujamo akamusiye chonchi. If it is kupita mkwango mponda ano yeyo no. Faka itamugwira munthu. For example, tinaona Jomo ndi Bangwe wani atagwira wakatayi nake atapulumusa ana amafuna kuapha mulimbi muja nukamutula kukamisa ku polisi ana amenya ngale yake zili pati odaka nakakuta china Jomo atenga mphamvu kapena china Bangwe wani atenga mphamvu za manja mwawo kugwiza chino mphamvu zawo amenya kana khani moyo ndiye apapa rule of law situkuiona atu ya ndere ona kuti kuchitira kuku majudgment aka kama khala opoira uziko muno muno wachisawa nofuna tikuzeni fa anthu achikonda kuti asipone kuchitika nzachi bwana sopa tiyera tikamomponda amene chati kuti game ingotira 50-50 koma zimene sizimene tikufuna dziko lino ndantendere nofuna kuti munthu zipita chikamenya makofi amene kujefa kuti judiciary yalephera ntchito yake ayi nobody is above the law tikati nobody is only God who is above the law by eighth one nobody